Tá muid a go le fólam míonna na bliana. Nú beidir go muid a go siar bhíonna na bliana má tá siad i rólas ad. I dosomid, tá siad crochtan seo. Éis le mar rán i dosach. Anir fára mórta Amhrán, beltain na mehib úlúna sa. Meán fóbhar deire fóbhar saon agus nálig, sin iad míonna na bliana. Rís, dúirtu cúnacham? Anir fára mórta Amhrán, beltain na mehib úlúna sa. Meán fóbhar deire fóbhar saon agus nálig, sin iad míonna na bliana. Nuair seo, catú cuimrú, cin bhí na rugadh thusa. Rugadh mise I mí fára, mar sin. Nuair a chanan muid an rán an gceobh seo, croch suas de lábha nuair a chlisean tusa an bhí cheart. Tá mise go má lábha crocha suas le hí mí fára. Bhfuil muid ré. Anir fára mórta Amhrán, beltain na mehib úlúna sa. Meán fóbhar deire fóbhar saon agus nálig, sin iad míonna na bliana. Ar chuoine tú do chud lábha chrocha? Well, fair pléiget. Nis, feiceann muid in seo go bhfuil míonna na bliana crochta amsar a glár, agus chomála sin tá míonna breithe rang a haon. Mar sin, chroch mise cácha leis na míonna ar fad má rugadh gasúr I mar rang sa bhí sin. Mar sin, cé bhéad páiste a rugadh I mí eannair? Cé bheith cáchatán? Ceann. Mar sin cé bheith duine? Duine bháin. Rugadh duine bháin I mí eannair. Cé bheith duine a rugadh I mí fára? Cé bheith cáchatán? A haon a dó. Mar sin cé bheith duine? Beirt. Rugadh beirt I mí fára. Cé bheith duine a rugadh I mí mórta? Tá cácha bháin an sin duine bháin. Rugadh duine bháin I mí mórta. Cé bheith duine a rugadh I mí Amhrán? Rugadh beirt an bhá. Cé bheith duine a rugadh I mí beltaine? Níor rugadh duine bit I mí beltaine. Cé bheith duine a rugadh I mí meitheamh? Rugadh trúr, maithú, tá trí chácan sin, rugadh trúr I mí meitheamh. Cé bheith duine a rugadh I mí úl an sin? Fan go gúram na cácaí. A haon, a dó, a trí, a ceathair. Sin, ceathair. Rugadh ceathair I mí úl. Cé bheith duine a rugadh I mí lúnasa? Ní rugadh duine be mí lúnasa, maithú. Cé bheith duine a rugadh I meán fóbhar? Rugadh trúr I meán fóbhar. Fair pléiget. Cé bheith duine a rugadh I nnéire fóbhar? Rugadh beirt iontach. Cé bheith duine rugadh I mí na saona? Rugadh trúr I mí na saona, haar bár. Agus cé bheith duine a rugadh I mí na nolach? Rugadh duine bháin, iontach. Nis, fan go gcuinemuid. Cén bhí ina rugadh an líon is mó daoine a rang a haon? An líon is mó daoine. I mí úl, bhá, mar rugadh ceathair I mí úl. Bhfuil míorbe ina rugadh trúr? Bhfuil míorbe ina rugadh trúr? Tá cupla mí nach bhfuil rugadh trúr I mí an bheithimh, rugadh trúr I meán fóbhar, agus rugadh trúr I mí na saona. Iontach má.